Malɛ, malɛ mi di̱i̱t ji̱ Yieekä, malɛ mi gɔaa i̱ lar malɛ. Bi Kuäran Kuoth bi yɛ puɔth kɛ jɛn thaa mɛ canɛ ben kɛ banɛ Sabbath School an banɛ jɛ bä nyuak. Te kɔn kä lesson 10, lesson 10 yɛn na walɛ. Cɛ tha̱a̱ŋ dɛ cɛ gɔr kɛ thok Ŋi̱i̱c ni completing in Christ. Cɛ rɛ wä, cɛ rɛ kɛ thia̱a̱ŋ rɛy Kritho. Thia̱a̱ŋ rɛy Kritho lot ni kɔn mi ti kɔn kɛ Kritho thilɛ mi dɔ̱ŋ mi gɔr kɔn ci kɔn thia̱a̱ŋ rɛy ni. Memory text dan kɛn kɔn kä ji̱ Colossian, ciek 2, verse 16 kɛnɛ 17. Cɛ gɔr nɛ, cɛ wee, so let no one judge you in food or in drink, or regarding a festival or a new moon or a Sabbath, which are a shadow of things to come, but the substance is of Christ. Jɛn a thil ram kuc judge. Ji̱ ca judge kɛ mi cam kɛ mi math kɛ, kiɛ kɛ festival, ca ta̱a̱diɛn kɛ buɔl te la duɔth kɛ, kiɛ kɛ pay mi ci tɛth kiɛ Sabbath. Ɛn Sabbath lotdɛ ni cärkɛ kɛ holidays ni. Cɛ wä ti diaal tini, cɛ wä kɛ tiep kɛ mi bi ben. Kä mɛn bi ben, di ni jɛn, ɛ jɛn ni Christ. Te kɔn kä Thursday walɛ. Thursday cɛ tha̱a̱ŋdɛ cɛ lar ɣöö commandment of men. Alo ŋuɔ̱t nyin nath. Mi guic kɔn ɛ loc kɔn jɔk kä ɣöth ji̱ Israel. La dee lɛt kɛ Moses. Ŋäc kɔn i̱ wä nɛnɛ Moses tëëkɛ ŋuɔ̱t ti ci ka̱m gaat Israel ti la cɔal i̱ ceremonial law. Kɛn law tɔ̱ni kɛn diaal kiɛ kɛn ŋuɔ̱t tɔ̱ni lot kɛn i̱ ciaaŋdiɛn, ciaaŋ ɛn bi cieŋ kɛ kɛ. Kɛ Jesus ni mëë ci Adam kɛnɛ Eve mëë cikɛ duer. Cɛ ŋu lɛl, cɛ plan duŋ salvation kiɛ redemption. Cɛ rialikä. Alo cɛ cap känä cɛ rialikä ni kä garden duŋ Eden. Kɛ raan mëë cɛ duer, go̱o̱rɛ mi bi jɛ kän. Kɛ mi kän kän kiɛ kän lak cɛ bi loc maarä kɛ Kuoth. Cu Kuoth cɛ rialikä. Cɛ rialikä. So mëë cikɛ ben kä wilderness mëë jäl kɛn kɛ Moses kɛɛl cakɛ moc kɛ ŋut in ceremonial law. Kɛ ŋuɔ̱t tɔ̱ni kɛ ŋuɔ̱t in ŋuɔ̱t palä. Alo bikɛ dueerkiɛn bikɛn kɛ wä luɛl. Cɛ ri wä bi raan muc bi raan kɛ thop ba dɛl ba näk kɛ ti diaal tɔ̱ni. But ti diaal tɔ̱ni kɛn diaal kukɛ lot ni ŋa, lot kɛn ni Jesus. Ca kɛ ŋi̱eec ɣöö bɛ tekɛ dɛl mi bi li̱w, bɛ tekɛ riɛm mi ba ma wuɔth piny. Kɔn nɛnɛ bia kään. Ti diaal tɔ̱ni sanctuary kɛn diaal kukɛ lot ni Kuoth, lot kɛn ni Jesus. Kɛn ti diaal ti lät kɔn kɛ. But kɛ ɣöö te kɛn kɛ culture kɛn tradition kɛn bä, ci kɛn kɛ rɛp. Mëë ci Jesus mëë ci ben kɛn kɛn Jesus kɛn kɛn ŋi̱i̱c cikɛ ŋot kɛ ɣöö ku kɛn kɛ follow kɛn ŋot kɛn tɔ̱ni. Ci Jesus mëë ci ben cɛ ben kɛ ɣöö bɛ kɛ correct. But ci culture mi di̱i̱t cɛ wä thi̱n. Ci kɛn ɛ rɛp kɛ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö kɛn bä mi tim yɛn cikɛ cäŋ rɛy do̱rä ti kɔ̱kiɛn ti te culture kiɛn. Cɛ kul lar ɣöö ni culture ɛ duŋ wec muɔ̱ɔ̱n kiɛ duŋ ran. But kɛn lueek ti lon Kuoth ɛ kɛn bi kɔn kɛn tɔ. Cɛ lar ɣöö nɛnɛ dee kɔn understand i̱di ɛn ɣöö Jesus, ɛn ɣöö ka̱ndan tëëkɛ Jesus kä ruaadɛ. Kɛ ɣöö kɛn ji̱ Jews ni kɛn ŋuɔ̱tkiɛn tɔ̱nɛ ti diaal tɔ̱nɛ. Ɛ kɛn ka guic i̱ bikɛ ka̱n bi kɛn jek thi̱n. But wanɛ mɛ lar jɛ ka̱ndan tëëkɛ Jesus kä ruaadɛ. Mi guic kɔnɛ cɛ ruac kɛ ɣöö tëëkɛ göök ka̱a̱cni kiɛ tëëkɛ ji̱ ŋi̱i̱cä ka̱a̱cni. Ji̱ ŋi̱i̱cä ka̱a̱cni tɔ̱tɔ̱ni cikɛ na ŋi̱eec, ŋi̱i̱c kɛ na kɛ ti ci rɔɔdiɛ lot kiɛ kɛ ti ci te rɛy Kuɔth. Ti ci te rɛy Bible ŋi̱i̱c kɛ nakä kɛ. But ci gök ni Isaiah cɛ lat, cɛ lar ɣöö cɛ wä, ca kɔn thiec ɣöö dee kɔn kɛ ŋi̱i̱c ji̱ di̱t. Kiɛ ci Jesus cɛ kɛ luäk di̱t kɛ nɛy tɔ̱ni. Mi wä kɔn ɛ guic kä Matthew. Matthew ciök 15, verse 7 kɛnɛ wä kä 9. Cɛ ki cɔl ji̱ ka̱a̱ni cɛ kɛ wä hypocrites. Cɛ wä nɛnɛ, well did Isaiah prophesy about you, saying, "These people draw near to me with their mouths." Jɛn ni ci gök ni Isaiah cɛ lat. Cɛ lat ɣöö nɛy ti̱ni la gɔ̱r ɣä thiec gägädä kɛ thukiɛn. And honor me with their lips. Kä jɛn ni ku kɛn honor kɛ thukiɛn. Cɛ wä lakin rɛy lo̱cnikiɛn, their heart. Ɛ jɛn ni lo̱ckiɛn, ɛ jɛn ni nan kɛ kɛ ŋä. Their hearts are far from me. Ɛ jɛn ni, and in vain they worship me. Ɛ jɛn ni kɛ kac ti ku kɛn worship. Ɛ jɛn ni ku kɛn doctrine ti la nyin ran kiɛ nyin ku kɛn kɛ ŋi̱i̱c kä na. A lɔ kɛn doctrine ti ŋi̱i̱c kɛn kɛ cikɛ nyin Kuɔth kɛ nyin ran. Ci Kuoth cɛ kɛ condemn, cɛ wä nɔmɔ ci rɔ lot. So go̱rɛ wä kɔn rɛy ciɛŋädan, te kɔn kɛ culture mi canɛ pi̱i̱th kɛ jɛ ni mëë kɛn kɔn bä rɛy Kuɔth. Te kɔn ti ŋuan ti la kɔn ka lät, ala Nuääri. Dee nyin bol te thi̱n, dee nyin kunh te thi̱n, dee nyin ciɛŋä te thi̱n. Ti diaal tin go̱o̱rɛ bi kɔn ka guic ɛ gɔaa. Ɣäl wä kɛn kɛ ruac Kuɔth kiɛ cikɛ wä kɛ ruac Kuɔth. Kɛ la kɔn rɔ ran identify kɛ kɛ. Alo ko ba ŋa̱c yi̱ŋ Nuɔr bänɛ bä lɛn, bänɛ bä lɛn nɛnɛ. But go̱o̱rɛ bi kɔn ŋa̱c ɛmɛ lätdi mɔ. Wëë kɛɛl kɛ ruac Kuɔth kiɛ cɛ wä kɛ ruac Kuɔth. Ko mi cɛ wä kɛ ruac Kuɔth, then lätdɛ ni nyin ran, ci lät ni nyin Kuɔth. Kä mi ca lo̱c ci rɔ cɔl i̱ ji̱ ran Kuɔth, do̱ bi la̱t ni nyin ran Kuɔth. Nyin ran kiɛ nyin culture diaal bikɛ päl, cikɛ bi la̱t. So go̱o̱rɛ wä banɛ rɔ tit kɛ tin diaal ti lät kɔn kɛ kiɛ tin la kɔn participate kɛ kɛ. Kɛ wä ci kɔn bi Nueer. Kɛ wä canɛ lar kɛ kɔn ji̱ Kuɔth. Kä nyin Kuɔth banɛ kɛ ŋa̱c di̱t i̱. Banɛ different diɛn ŋa̱c di̱t i̱. Kɛ wä sometimes cikɛ liöm, cikɛ confuse. Can kɛ dee go̱o̱rɛ bi Bible bi ŋa̱c a gɔaa, bi word Kuɔth bi ŋa̱c a gɔaa. Kɛ wä ruac Kuɔth mi ciɛ ŋa̱c, ci will Kuɔth ciɛ ŋa̱c. Do̱do̱ cäŋ lät ni duɔ̱ɔ̱r, cäŋ tin ji̱ decision, cikɛ cäŋ pal ji̱n la jaŋ ji̱ nɛmɛ. Ɛ jɛn go̱o̱r Kuɔth. Kɛ ɣöö di ci jɔw Kuɔth ciɛ ŋa̱c, ci ca̱a̱p Kuɔth ciɛ ŋa̱c, ca̱a̱p pɛlɛdɛ ciɛ ŋa̱c, ki ci jɔwdɛ ciɛ tit. Cɛ ri wä mi raan mi ciɛ ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ cäŋ tëë jɔɔr. Kä ca jiök nɛnɛ i̱ ŋak dee wä di dee mɛn dee lat dee yɛ lar tëë jɔɔr. Ɛ jɛn cɛ go̱o̱r mi ci kɔn rɛ thiök Kuoth ci kɔn, Kuoth ci kɔn ɛ ŋa̱c. Mi tëë situation mi kɔn jek ka̱th raan Kuɔth bi ŋa̱c wä nɛnɛ bi riɛt nɛnɛ. Kä Psalm 119, verse 105, cɛ gɔ̱r: Your word is a lamp to my feet and a light to my path. Ɛ jɛn i̱ rietdu kiɛ rietku, ɛ jɛn ɛ lämbä rɛy ciöknikä, ɛ jɛn ɛ buay rɛy duɔ̱pdä. Luɔt ɣöö riet Kuɔth mi kɔn la rɛydan wä kɔn wä ŋa̱c, wä kɔn wä memorize, kä wä kɔn wä ŋa̱c. Bi kɔn direct. Bi ci kɔn bikɛ direct. Bi decision kɔn bikɛ direct. Kä Isaiah 8:20 cɛ gɔ̱r cɛ wä, to the law and to the testimony. If they do not speak according to this word, it is because there is no light in them. Ɛ jɛn i̱ ŋuɔ̱t Kuɔth kɛnɛ testimony, ɛ jɛn i̱ mi kɛn kɛ ruac. Mi kɛn kɛ ruac according kä ti̱ti̱ni. Ɛ jɛn i̱ luɔt ɣöö thilɛ buay mi tekɛ kɛ. Cɛ nyɔk gɔ̱r kä John 16:13. Ɛ jɛn, however, when he, the Spirit of truth, has come, he will guide you into all truth. Ɛ jɛn i̱ mi wä Yiëë Kuɔth, Yiëë thuk mi wä ben. Ɛ ben i̱ jɛn i̱ bɛ yɛ bo̱o̱th rɛy thukä. For he will not speak on his own authority. Jɛn cɛ bi ruac kɛ rɔɔdɛ kärɔa. But whatever he hears, he will speak. Jɛn mëë cɛ liŋɔ bɛ lat. And he will tell you things to come. Kä jɛn bɛ lat ti bi ben. So Kuoth cɛ kɔn pay ruacnikɛ, cɛ kɔn ba̱ny yiëëdɛ. Ɛn ɣöö Yiëë Kuɔth bɛ kɔn bo̱th. Yiëë Kuɔth bɛ kɔn bo̱th, bɛ kɔn naŋ rɛy thukä. Mi tëëkɛ mi ci kɔn dee gɛy, banɛ ŋuɔ̱t banɛ thiec ni Kuoth, kä banɛ thiök Kuoth, kä banɛ yiëëdɛ banɛ thiec. Ca wä duɔ̱ɔ̱p ciwɛ. Kä nɛy dee bi kään kui̱ kɛn. Dodo bi kɔn waŋdan a päl piny ni diaal ti lät kɔn kɛ, ti li̱ŋ kɔn kɛ, kiɛ tin lat kɔn kɛ. Kɛ cuanɛ rɔ̱dan bi jek ɣöö lät kɔn mi ci Kuoth ɛ go̱r. Palan ɣöö ɛ ciötdan a te rɛy bok. Bok kɛn kä. Kä go̱o̱r ɣöö banɛ Kuoth banɛ nhɔk kä lɔcdan kɛɛliw ɣöö banɛ guɔ̱ɔ̱r jɛ, banɛ lät kɛ banɛ kɛ lat. Acan kiɛ ti la kɔn nyuur, ba ruany ti banɛ kɛ lat kiɛ banɛ kɛ liŋ. Ɛn mi ciɛ duŋ Kuɔth guɔ̱cɛ puɔ̱nydu. Cɛ rɛ ɣöö mi tëë bi̱i̱n ti ci li̱w, mi tëë bi̱i̱ mi ciɛ bi̱i̱du la ja kuɔc wi̱i̱ wuɔc rɛy bi̱i̱ni ko. A jɛn cɛ kɛ character ru kiɛ tin diaal ti latkɛ. Mi tëë duŋ culture kiɛ duŋ ran mi latkɛ ki ŋäc yɛ ciɛ duŋ Kuɔth. Cu wä kɛcɛ kɛɛl cuɛ lät. Kodi ci Kuoth cɛ nhɔk. Kuoth lo̱k jɛ. Jɛn a pal kɛ kɛ cieŋ a tɔni. A jɛn i̱ biaar ɛ cieŋ ni kɛ. So cɛ lar ɣöö nɛnɛ rɛy Kuɔth cieŋ kɔn. Cɛ mɛn cɛ lar ɣöö kɔn ɛ go̱o̱ri ciaŋ kuäärä Kuɔth kɛ nhiam. Ba ti diaal ba kɛ mat yɛ. Mi ci Kuoth mi ciɛ jek, ci ti diaal cikɛ jek. Lot ɣöö commandment of man kiɛ ŋuɔ̱t nyi ran ci kɔn bi guɔ̱ɔ̱r kɛ. Banɛ guɔ̱ɔ̱r ŋuɔ̱t Kuɔth. Cɛ rɛ mi ci gat Hebrew da̱ŋ diɔ̱k mi ci kɛn lar Shadrach kɛ Meshach kɛ Abednego. Ci kɛn lar a Nebuchadnezzar. Jɛn ci nɛ yi buk guŋ. Ci kɛn cuuth buk guɔ̱ɔ̱r ni ruac Kuɔth, ci kɛn bi guɔ̱ɔ̱r ŋuɔ̱t nyi ran. I pray kiɛ palä kɛ ɣöö bi Kuoth kɔn moc kɛ courage, bi kɔn moc kɛ buɔ̱m, bi kɔn moc kɛ nhök. Ɛn ɣöö mi cɛ tuɔɔk kɛ ɣöö to choose kiɛ cɛ tuɔɔk kɛ ɣöö ca kɔn threat, bi kɔn choose ni ruacni Kuɔth kä ruacni ran. Cäŋ ɛ kumɛ, cäŋ ɛ ram mi diet, cäŋ bɛ tëkdan naŋ, banɛ cuɔ̱ŋ bum. Kɛ Kuoth go̱o̱r ɣöö kɛ ni̱n ti jak banɛ cuɔ̱ŋ bum kä banɛ ŋa̱th kä banɛ te rɛydɛ. Ci kɔn bi cɛc banɛ li̱w rɛydɛ. Kuoth kɛ puɔth kɔn ŋuɔ̱t ruacni tɔ̱tɔ̱ni. Banɛ pal bä kɛ ɣöö Yiëë Kuɔth bɛ te rɛydan bɛ kɔn buɔth kɛ ruacni Kuɔth bi kɔn buɔth. Gɔaa banɛ gok kɛ pal. Kuäärä jɔw Gua̱n Yecu Kritho, Gua̱n din lar ci thil lɔaac. Ɣöö ji̱n Kuoth mi buny ji̱n kɛ di diaal, Kuoth mi nhɔk nɛy, Kuoth mi kɔc lɔcdɛ, Kuoth mi nɛy kam tëk, nɛy kam ruacni diaal ti dee nɛy kan jek kɛ kɛ. Gua̱n din thiec ji̱ kɛ thaamɛ. Ɛn ɣöö tɛn kɛl kɛ gaatku ti ci ruacni ti ci kɛn kɛ liŋ. A ka wä lo̱ny ni kiɛn Gua̱n din. Kä gɔr ciötdiɛn rɛy buɔk tɛkädu kiɛ rɛy buɔk känä. Ɛn ɣöö cäŋ wi̱i̱ ban Gua̱n din bi nɛy ciöt kɔ bi nɛy kɛ jek rɛy buɔk mɔ. Gua̱n din ciɛ lar ɣöö nhɔk nɛy. Yes, nhɔk nɛy. Ciɛ lar ɣöö mi go̱o̱r yɛn a biaŋ jek. Ciɛ lar ɣöö ti diaal ci kam nɛy. Gua̱n din laŋä ji̱ kɛ ɣöö ruacni kɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö ji̱n Kuoth. Ciɛ ji̱ raan lɛ mi di kac di yɛ kac. Gua̱n din gaatku kɛn te ŋa̱th, Gua̱n din nɛy tekɛ ŋa̱th. Ɛn ɣöö ni mi ci lat ba thuɔ̱k. Ci go̱r ɔ bɛ nɛy kään ci gat ci jakä li̱w kɛ kui̱da. Gua̱n din luäŋ nɛy kɛ ɣöö bi nɛy dup kɛ bi nɛy kɛ jek kɛ bi nɛy kään. Gua̱n din tɛn kɛl kɛ kɔn diaal, tɛn kɛl kɛ wecda, Gua̱n din tɛn kɛl community da. Tɛn kɛl kɛ nɛy cuc, nɛy ti pär, tɛn kɛl nɛy ti puɔ̱ny kɛn kɛ juath, Gua̱n din. Cap Pua̱nykiɛn cɛ mëë ci pua̱ny na thiap mëë ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n wanɛ mɛ Gua̱din. Ni bi̱i̱du la na jakä jaak bikɛ hiɛl kiɛ bi pua̱nykiɛn bikɛ gɔw. Baba, tɛnɛ kɛ nɛy kɛ luäŋ nɛy, bo̱o̱th nɛy. Ɛ luaŋdu a bi, yiëëdu a bi. Tɛnɛ kɛ nɛy kɛɛl. Ɛn täämɛ ɛmɛn cäŋ kɛl. Tëë ti diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär Kuäär. Amen.